Ok no, koj los, ua no, wb daim teb pem los tshuav ntau thiab tsis tas thiab no ces koj mus hais li thaj tsam xya yim leej 10 leej, tus twg los yeej tau lawm. Koj mus hais tso tuaj pab wb npam teb, li them nyiaj ib hnub 50 txhiab rau. Maj nroos mus hais na, kom tag kis mus ntxov ntxov no. Tsam ib pliag ua teb hnub no koj sab ne. Tsis sab li, Ub, pab neeg, tag kis kuv hais koj kom koj mus hais tuaj ua teb puas yog pab tid? Ub, yog kawg mas. Tuaj txog tid. Yog no ces ib pliag lawv tuaj txog koj nej nam tau lawv ua txij ntawm lub pob ntoo no los puag pem yom. Ua ke txij ncua ntawm lub pob ntoo ntawd los mus rau pem no. Rau qhov yog ntawd rau nrad ces muaj neeg coj ntawm no na, lawv tuaj hav maum hnub puas no ces lawv tuaj ua no yom. Ces koj saib lawv ua na, koj saib lawv ua tso, kuv so pem tsev teb pem lawm. Koj saib xyuas lawv, saib kom ua kom zoo na. Nej mus tuaj lig luaj li. Twb tias npaj ntxov tab sis npaj npaj tau sib tov sib tov ces cia lig no xwb. Nej tuaj lig thiab ces cia nej so li na. Nej ua txij ncua ntawm lub pob ntoo ntawd los mus rau puag pem na. Kom txog puag pem lub pob ntoo puag pem. Qhov nrad ces twb muaj neeg tuaj xyoo ua ntej ces nej ua txij qhov ntawd los rau pem no. Cas yuav mus tuaj lig luaj thiab. Kub kawg li yog. Sawv kuv tsis sawv koj hov, koj taws kuv lug xwb. Tsis sab thiab. Tsis sab koj tsis tau siab ua tsam pliag lawv tias. Cov no yog lub tsev dej no ces mus hauv pem tsev pem dej pem muaj ntau lawm. Kub kub no mas peb pom pom no ntsuav thiab. Tij laug, lub tsev teb no puas yog lub tsev teb nej ntiav kom peb tuaj ua teb rau nej ne? Yog kawg. Ces nej dej haus nyob qhov twg os? Dej haus ntawm koj. Haus tsuag, haus tsuag pab ua teb tsuag kom tas li. Nqhis dej thiab. Ces koj mus dej kom koj. Koj puas haus? Kav liam, kuv tsis haus, koj mus haus. Mus tsuag tag na. Thov txim os, lub tsev no puas yog tus tswv teb ntawm no lub ne? Ua, yog kawg, es muaj dab tsi os? Twb yog kuv nqhis dej, xav haus ib qho dej. Ua los, dej haus nyob ntawm no. Tus muam, koj txhob rawm mus, koj los zaum no kuv nrog koj tham los saib. Kuv muaj ob peb lus xav nrog koj tham. Es muaj tsi ces hais los, kuv tuaj ua teb ntawd kuv maj pais ua teb tsam tsis tag ces lawv cem. Muam, koj txhob txhawj, teb ntawd nws yog kuv li xwb. Es kuv xav tias koj nrog kuv zaum no tham ua si pliag no. Es tsam kuv tsis mus teb tsis tas koj tsis muaj nyiaj kuv ne. Tus muam, qhov ntawd koj txhob txhawj. Hais txog ntawm nyiaj txiag xwb na, yog hais tias tus neeg ntxim ntxim hlub li koj los nrog kuv zaum li no ces kuv mam li muab rau koj siv os, nyiaj txiag xwb na. Kuv muab qhov no ib xeem no rau koj ua ntej. Tsis, koj xav tias qhov ntawm no yog peb siab ntawm kuv tus kheej, koj txhob xav ntau na. Tsis ua li cas, nco ntsoov tias kuv nyiam koj thiab hlub koj lawm na. Ces li ntawd tij laug, ces kuv mus ua teb lawm. Li ntawd kav tsij rov qab mus ua teb. Nco ntsoov tias leej twg nyiam koj lawm na. Cas tus ntxhais no ntxim hlub luaj ne. Nrog kuv zaum tib pliag xwb zoo nkaus nws tig nyiag kuv lub siab lawm thiab lawm. Tu siab mas. Zoo koj twb los los? Cas koj mus haus dej ntev koj mus zoo siab los na. Ub, neb txhob sib cav mas. Ua tsuag tsam ces hmo no tsis tag tsis laib nyiaj os. Tsam hmo no kuv zos tsis them nyiaj peb os. Yog, tsis sab koj heev os. Txhob kov suav no. Cas koj coj txawv luaj na. Txawv li cas ne, ua teb hnub no sab sab mas. Cas lawv tsis txawj los muab nyiaj tshuav peb mus tsev yom. Sab li thiab. Ua seb koj xav xav tuaj tsis mas li thiab. Ua siab ntev, loj twb los pem. Tsaus ntuj tsis tsuag tsuag tsam peb tsis tau luag. Seb xyuas lawv ua teb yeej muaj npaum no leej xwb los suav leej twg? Yeej muaj rau leej no xwb. Ces tos koj los tej nyiaj rau lawv xwb. Ntxuav no ces txias zuag txias zuag tuaj. Seb rov qab tuaj pab kuv dua na. Hlo koj li. Lub siab, rov qab tuaj pab kuv dua. Cas koj ntsuag ntxhi rau nws na. Es tau nyiaj ces tu siab no. Cas kuv laib peb daim nkoj laib ntau nkoj no. Ub, tej zaum yog nws yuam kev xwb. Yuam kev? Yog tias nws yuam kev wb mus tsev tsam ib pliag ces nws qab los. Ub, tsis ua cas li na. Tsis ua cas. Wb mus tsev. no kuv hais koj saib. Koj rov qab mus hais tus ntxhais nag hmo, nag hmo peb kuv kom koj mus hais tus teb na, tus ho zuag, tus tsis kuv tiag, ntawd na, kuv tsis mus hais tiag. Koj tab tom tuaj mus dab tsi los Zuag? Twb yog kuv tab tom tuaj mus nrhiav koj tim tsev na ha. Koj yuav nrhiav kuv muab dab tsi? Twb yog kuv tus yawg loj xav ntsib koj no es kuv thiaj tuaj nrhiav koj es mus ntsib kuv tus yawg loj ib pliag xwb. Tau mas, kuv tab tom yuav mus pem thiab ces kuv mam mus li tau. Koj twb tuaj txog kuv tsev pob. Nws puav ib nyuam pliag no twb tuaj os. Es xwm koj muaj lus dab tsi nrog kuv tham na? Kuv muaj ntau yam, qhov kuv yuav tham, kuv xav tias muab koj lub cawm tso tseg, wb mam li tham yom. Tom ntej no, Zuag, tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas zoo nkaus hnub ib kuv pom koj tuaj mus ua peb thaj teb na yom, es cas zoo nkaus kuv cia li nyiam nyiam koj lawm, kuv xav nug koj hais tias koj twb muaj tus hlub lawm tsis tau na? Hais txog qhov ntawd koj los, tus hlub ces kuj muaj thiab mas, twb yog tus hnub ib uas nrog kuv tuaj ua koj daim teb na, tab sis tseem yog me nyuam tub thiab, txawm txom nyem xwb tsuas hlub kuv tau ces yog. Los, kuv xav tias tus neeg ntxim ntxim hlub li koj xwb na, tsis pim thaiv thiab tus txom nyem zoo li ntawd yuav tsum los hlub nrog peb cov muaj nyiaj nplua nuj no na. Koj ntshai yam twg yuav qhia rau koj, koj nyiam yam twg kuv thiaj ua tau rau koj na. Tab sis tas ntawm tus ntxim hlub yam koj no yom, kuv yuav qhia tau saib nyiaj saib kub thiaj los rau koj coj kiag no, xav tias koj ntxim hlub heev, sau lub siab los hlub kuv xwb. Ua tiag mas koj txhob dag, kuv tso kuv tus hluas nraug lawm. Qhov ntawd koj txhob poob siab, yog kuv hais tau lawm ces kuv yuav tsum ua kom tau rau koj xwb na. Li ntawd na Zuag, koj ntsoov tias koj yuav tsum tau kom tau nws na. Li ntawd mas kuv yeej tsis tau kom tau ib hnub xwb mas. Npaj siab tos koj lo lus ko thiab xov xwm zoo ntawm koj. Ces tsaus ntuj lawm thiab ces kuv muab nws zaub thiab kuv mus. Li ntawd, ntsib dua na, nyiam koj na. Zaum no yuav tsum tau nws los yog yus tus hlub xwb. Hnub no ntuj los los nag tsis zoo ua dab tsi li os. Tsis yuav mus teb los tsis zoo mus kev nplua, yuav mus de zaub npua tej los fab fab ntub ntub lwg tsis xav pais yom. Los los nag tag no mas, paj tag yom, zej los nag tag, tej ntxhab tsuag no ntsuab tshaj li os. Cas muaj muaj huab nrov roob cas zoo nkauj na yom. Koj tuaj los xwb. Ob niag cas li kuv nyuaj siab tiag. Koj nyuaj siab tsi na? Koj nyuaj siab tsi na? Zoo ib yam li niag thaum kej hnub ib uas peb mus, nws ntiav peb mus ua lawv daim teb puag pem kwj ha na. Es zoo nkaus nws nyiam kuv yom, es nws tso nws tus me nyuam tub uas saib saib peb teb ntawd tuaj, es hais kuv pem ntsib na. Zoo nkaus li nws nyiam kuv thiab nws ua zoo rau kuv tiag es neb sim pab kuv xav seb yuav cas. Kuv xav tias koj txhob tham Yeej, Yeej txom nyem Yeej twb yuav tsis laib yam tsi koj na, yog tias koj tham tau nws ces yog qhov zoo rau koj xwb kuv xav na. Tab sis mas thaum lawv yog neeg muaj nyiaj, ntshe tsam lawv tsam lam dag tham yus ib ntus xwb os. Yeej lawv tsam lawv yog neeg txom nyem los lawv hlub yus tiag tiag na. Koj xav zoo qhov no? Xav li kav liam xwb, xav li koj tso Yeej xwb. Koj tsis tham tus neeg muaj nyiaj ntawd lawv nug koj nej yam pem suab thiaj li tshav koj ntuj nrig xwb. Koj xav tau dab tsi los lawv yuav tag rau koj na. Yeej txom txom nyem Yeej yuav tsis tau dab tsi rau koj li os. Thaj nam koj tham Yeej los ntev mus no Yeej twb yuav tsis laib yam dab tsi rau koj li na. Es koj tseem yuav tham. Xav ib yam koj thiab tiag. Tab sis mas kuv xav tias tham Yeej ntshe zoo dua. Neeg muaj nyiaj no, thaum yus tshiab no lawv yeej xav tham yus tab sis ob peb hnub yus qub rau lawv ces lawv nrhiav rau tus tshiab ces lawv muab yus tso tseg. Cas lawv tsis hlub yus npaum li tus neeg txom nyem hlub yus thiab. Zuag, cas lam yog nws tsis lam tham kuv xwb ntshe. Kuv xav thiab yog tias nws tham kuv mas ntshe kuv twb lam tham kiag nws os. Ub, tej zaum yog ib yam li koj hais os Paj Tog, ob hnub ntawd peb mus nrog nws ua teb ua zog pem na, mas nws muab nyiaj ntau rau kuv ntau tshaj muab rau nej os. Los li ntawd los ntawd ces kuv thiaj hais koj tias kom koj kav tsij tham nws. Koj tau yam tsi los nws thiaj yuav tau rau koj no. Zuag, es koj ua li ntawd puas zoo mas? Koj tsis hlub Yeej li los? Hlub mas yeej hlub thiab, tab sis mas nws tsuas hais tau lo lus qhuas xwb. Kuv los tsis paub thiab, nyob ntawm koj txiv txiv xwb. Nyob ntawm koj lub siab xwb mas. Ces kuv tuaj nrog neb tham no xwb, kuv mus tsev os. Li ntawd mas nyob ntawm koj txiv txiv xwb. Ces kuv mus tsev os. Ntawd xav zoo os ntag. Ntawd ces koj mus. Ces pab koj tuaj. Mas cas tsis kheev nws nyiam kuv. Ua yog koj txhob muaj plhus ntsis lawv tej kev hlub puas tas los muab koj tua. Li ntawd kuv tuaj ntev ces kuv peb tsev. Ntawd mas kuv los yuav ua lwm thiab. Peb koj tuaj. Yog hais tias Zuag tso Yeej ntshe yuav pab hlub Yeej thiab. Kav liam mas, lam dab neeg xwb. Koj tab tom ua dab tsi na? Zuag, tau kuv hais koj, hnub no lawv tuaj ua npus ne los zem, ib pliag kuv tuaj tos koj mus si na. Tsis mus, twb tsis muaj nyiaj thiab, cov kuv niam nkawd puas pub kuv pais, koj pais xwb. Mus, hnub ib kuv twb pom tus thoob kej muab nyiaj ntau koj nrog peb mus teb, ib chim muab qhov ntxiv yuav ib qho dab tsi koj pais. Tsis pais, twb muab siv tag. Mus mas na. Txhob tuav kuv. Cas no txhua zaus koj twb kam nrog kuv mus, cas zaum no koj tsis kam nrog kuv mus na? Yeej, kuv hais tsis koj txhob xav cas os. Hais dab tsi no? Kuv xav tias ntshe wb txoj kev hlub mus tsis tau. Zuag, cas koj hais li ko na? Yeej, tau kuv hais li no rau koj los vim koj los txom nyem kuv los txom nyem, yog wb sib tau koj yeej hlub tsis tau kuv. Zuag, txawm hais tias wb txom txom nyem los yog kuv yuav tau koj kuv mam li rau siab khwv kom wb muaj nyiaj mas los. Yog, niaj hnub dag zog li ko xwb yeej tsis muaj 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 li os, yog tias yuav muaj ces khwv tas no hais tsis muaj mas. Txawm li cas los wb twb sib hlub los ntev ne, txawm li cas los kuv mam li hlub koj thiab kuv mam rau siab khwv mas. Tso kuv na. Zuag, tau mas, koj tsis nco koj cov lus cog koj hais rau kuv los? Zuag, tau na ha. Zuag.